Banyak yang bertanya tentang alur atau tahapan dari pernikahan adat Batak dari awal sampai akhirnya. Tapi tolong dibuat dalam bentuk video ya Mang. Itulah masukan atau usulan dari audiens kepada kami. Horas bangsa Batak, jangan di skip, jangan di scroll, karena ini menambah pengetahuan dan wawasan kepada kita semua, terutama buat para pemula pegiat adat Batak. Ada 4 tahapan pesta ujuk adat Batak. Naparjolo marhori-hori dinding, napaduahon marhusip, napatuluhon marhata sinamot manang marpudus saut, jala disido dipatupa ulaun martupol, napapaton pesta ujuk manang pesta adat Nagok. Naparjolo mulai dopon marhori-hori dinding ima songon partinadaan ni suhut paranak tu suhut parburu dungdos rohani naposoi calon pengantin bawa dohot orwana calon pengantin burua. Jala pertemuan ini di bagas manang di inganan ni parburu boido di Jabuna manang di inganan naung ditutuhon oleh pihak parburu. Jala dison nama napa Jupang manang na makatai ima apalah suhu bulum ma natoras ni paranak do natoras ni parburu manang adong dohot akayan akon nasida anak dohot buru nasida. Jala disima maksida dan suhu bolon paranak do sudut bolon parburu. Jala dihatai madisi sakap ni rohani anak nasida dinalaho mabuka pardonga sarepion manang parumah tanggaon tu buru nirajai. Jala molo mardomu do mata ni hail do mata di doton berlanjut mon tu ulaun marhusip. Di ulaun marhusip sabutulna nunga satu nga ulaonon. Jala di sido nunga adong pakatayon taksingot tu guar ni sinamot balga ni sinamot manang dibuhul partikian adigama ulaon lau sipatu pondasida. Jala ditotuhod do di alamani paranak do manang di alamani parburu do ulau ni ima guarni sinamot nakin dungi dung dibuhul partikian dapat ma kesepakatan di suhut paranak do parburu laho patupahon marhata sinamot manang marpudus saut molo di gereja HKBP GKPI nasida manang di GKPSP marhuria adong malito tuhon nasida ulaon martupol di huria dungi diuluti ma ulaon marhata sinamot manang marpudus saut. Di ulaon marpudus saut manang marhata sinamot omma gawe jembatan manang sude mapakateon dinalaho di patupa di ulaon pamasu-masuon dohot ulaon pesta adat Nagok manang pesta ujuk di ulaon marpudus saut ma sude dirang-rangi dohot di hatai. Dung sipul di ulau ni
di jahahon donga sahuta ni paranak dua sahuta ni parburu songon hata ni pudus saut jala dang bui be diose aka hata pudus sauti disima dihatai sedia sinamotna jala nungga dipasak be ditikina mar pudus sauti songon patujolo ni sanamot piga lebar maulo si pasaton ni parburu tu paranak di dia maulaonna di dia terpasu-pasu jala ahado buan ni ulau ni perjabaran na marnya-miak do manang siaga duhut songoni diaka panadayon dohot aka ulos nang ulaun sadari dohot manugu berena disima sude dihatai jala di tiki markudus sautima adong kesepakatan nasubui OCB aka naung sinakapan niroha molo ngandung sauti di dapat matikina di nalau pamasu-masuon dungi borak mana sida tu alaman ni paranak molo tung gabi paranak nama kasuhuton mardalam adati siam muhai sahat tu nama ngujungi lau sisima di pasahat ulos hela ulos pasamot ulos hela dohot titi marakup dot lan asing ima puncak ni pesta pamasu-masuon ditutup madohot ulau sadari songon ima nabui hupatolas hami songon rangkaian manang urutan ni ulaun siam mulai marhori-hori dinding sahatu ulaun pesta ujuk anggiap ma taba perbinatuata mulai tema di tuhata mulai tenang di hamu salutna akadongan muladong na hurang lobi hami mangido maaf muladong ada masukan lihat kamu masukan dengan beretika horas labang sebatak mulai